দিব বিচাৰিছো এটা বিগ ব্ৰেকিং নিউজ অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 দেশৰ সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ৰ তৰফৰ পৰা কিছু মুহূৰ্তৰ পূৰ্বে গুৰুত্বপূৰ্ণ ৰায়দান প্ৰদান কৰিছে মুখ্য ন্যায়াধীশ DY চন্দ্ৰচূড়ে গুৰুত্বপূৰ্ণ ৰায়দান প্ৰদান কৰিছে এটা বিগ ব্ৰেকিং নিউজ এই মুহূৰ্তত জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছে অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 বিগ ব্ৰেকিং নিউজ এই মুহূৰ্তত জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছে সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ৰ ঐতিহাসিক ৰায়দান দেশৰ সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ৰ তৰফৰ পৰা ঐতিহাসিক ৰায়দান প্ৰদান কৰা হৈছে নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ সন্দৰ্ভত সিল মোহৰ ন্যায়ালয়ৰ অসম চুক্তিৰ মতে নিৰ্ধাৰণ বিদেশী চিনাক্তকৰণৰ ভিত্তিবৰ্ষ এটা বিগ ব্ৰেকিং নিউজ এই মুহূৰ্তত জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছো মুখ্য ন্যায়াধীশ DY চন্দ্ৰচূড়ে প্ৰদান কৰিছে এই ঐতিহাসিক ৰায়দান 5 জনীয়া বিচাৰপীঠে 4-1 সংখ্যাগৰিষ্ঠতাৰে নিৰ্ধাৰণ কৰিছে ভিত্তিবৰ্ষ অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 চন পুনৰবাৰ উল্লেখ কৰিছো এটা ডাঙৰ খবৰ এই মুহূৰ্তত সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ৰ ঐতিহাসিক ৰায়দান দেশৰ সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ৰ তৰফৰ পৰা ঐতিহাসিক ৰায়দান প্ৰদান কৰা হৈছে নাগৰিকত্বৰ সন্দৰ্ভত ভিত্তিবৰ্ষ সন্দৰ্ভত সিল মোহৰ মাৰিছে সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয় অসম চুক্তিৰ মতে নিৰ্ধাৰণ বিদেশী চিনাক্তকৰণৰ ভিত্তিবৰ্ষ আমি কিছু মুহূৰ্তৰ পাছত ৰাজধানী চহৰ দিল্লীত উপস্থিত আছে আমাৰ সাংবাদিক চাণক্য হাজৰিকা আমি কিছু মুহূৰ্তৰ পিছত চাণক্য হাজৰিকাৰ কাষলৈ যোৱাৰ চেষ্টা কৰিম কিন্তু তাৰ পূৰ্বে ডাঙৰ খবৰটো মুহূৰ্তত জনাইছো 5 জনীয়া বিচাৰপীঠে 4-1 সংখ্যাগৰিষ্ঠতাৰে নিৰ্ধাৰণ কৰিছে ভিত্তিবৰ্ষ অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 চন আৰু অত্যন্ত গুৰুত্বপূৰ্ণ খবৰ এই মুহূৰ্তত জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছো অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হিচাপে 1971 চন ধাৰ্য কৰা হৈছে মুখ্য ন্যায়াধীশ DY চন্দ্ৰচূড়ে প্ৰদান কৰিছে এই ৰায়দান এটা ডাঙৰ খবৰ ৰাজ্যবাসীৰ বাবে মুহূৰ্তত জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছো আৰু অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 চন ৰাজ্যবাসীৰ বাবে মুহূৰ্তত জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছো সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ে ঐতিহাসিক ৰায়দান প্ৰদান কৰিছে অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 চন আমি পুনে যদি চাণক্য হাজৰিকাক পাই আছো আমি চাণক্য হাজৰিকাৰ সৈতে অসম চুক্তিৰ মতে নিৰ্ধাৰণ বিদেশী চিনাক্তকৰণৰ ভিত্তিবৰ্ষ নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ সন্দৰ্ভত সিল মোহৰ মাৰিছে ন্যায়ালয়ে অসম চুক্তিৰ মতে নিৰ্ধাৰণ কৰা হৈছে বিদেশী চিনাক্তকৰণৰ ভিত্তিবৰ্ষ 5 জনীয়া বিচাৰপীঠে 4-1 সংখ্যাগৰিষ্ঠতাৰে নিৰ্ধাৰণ ভিত্তিবৰ্ষ সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ে ঐতিহাসিক ৰায়দান প্ৰদান কৰিছে অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 চন মুখ্য ন্যায়াধীশ DY চন্দ্ৰচূড়ে প্ৰদান কৰিছে এই ৰায়দান 4-1 সংখ্যাগৰিষ্ঠতাৰে 5 জনীয়া বিচাৰপীঠে 4-1 সংখ্যাগৰিষ্ঠতাৰে নিৰ্ধাৰণ কৰিছে ভিত্তিবৰ্ষ আমি উল্লেখ কৰিছো এই মুহূৰ্তত অসম চুক্তিৰ মতে নিৰ্ধাৰণ বিদেশী চিনাক্তকৰণৰ ভিত্তিবৰ্ষ অসমত নাগৰিকত্বৰ ভিত্তিবৰ্ষ হ'ব 1971 চন দেশৰ সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ে ঐতিহাসিক ৰায়দান প্ৰদান কৰিছে should be between two broad classes, Assam and the rest of India, rather than each individual constituent of these two classes. Since other states in general were not facing similar issues, the differentiation in classes was reasonable. On the point of manifest arbitrariness, we have divided in 3 parts. One is the argument was that cut-off date in section 6A amounts to manifest arbitrariness. That we have not been able to accept and we have held nevertheless, and as noted earlier, the determination of a cut-off date falls within the ambit of the policy makers and the court would be reluctant to impinge into such fixation, save and except when the assigned date is vitiated with discriminatory and arbitrary considerations.
Since the cutoff dates in section 6A have been found not to offend the aforementioned principles, we are not inclined to interfere in the prescription of such cutoff dates. We may hasten to add here that section 6A does not operate perpetually, and since it does not rescue those immigrants who entered the state of Assam on or after 25th March 1971 and has become redundant qua them, the cutoff date prescribed therein cannot be said to be tainted with the element of manifest arbitrariness. Similarly, the argument was that the procedure prescribed under 6A is also suffers with manifest arbitrariness. That also we have not agreed. From the above, it is clear that there are legible delineated conditions and a reasonable process envisaged under section 6A and the Citizenship Rules 2009. And are to be read together. We are referring to the other the statutes covering the same field. Together to create a harmonious code, the process which runs through all of these legislations does not appear to be capricious or irrational. We cannot therefore approve the petitioner's approach of singularly reading section 6A in isolation, calling it incomplete and terming it manifestly arbitrary for not prescribing all conditions exhaustively. Then on the question of the last argument on manifest arbitration was with regard to the expression ordinary resident. The expression ordinary resident we have examined from two prongs. One, how the authorities will understood this expression and how those who are affected by the provision will understood it. So first, while examining the expression ordinary resident from the viewpoint of the authority interpreting and applying the law, it could be observed that there is little vagueness in this term, given that this court has already dealt with the same and extracted its import, particularly with the context of its usage in section 6A. We have referred the judgment in Khudiram Chakma, where this provision has been already interpreted by this court. Then with regard to the second category, we have said in addition, it must also be noted that the phrase ordinary resident is used in various legislations in context not too dissimilar from section 6A. Beside the Indian Constitution, it finds mention in section 5A and 10 of the Citizenship Act, in the Representation of People Act 1950, in the Life Insurance Corporation Act 1950. The vice of vagueness, keeping in view the fact that the judicial officers constitute the foreigners tribunal, their orders are subject to review by superior courts, and there are civil administrative officers aiding the tribunal, all of whom are well conversant with the nuances of the procedure contemplated under section 6A. With regard to the second prong, we have said on application of such a threshold with respect to the persons being regulated, it would be difficult to hold that such persons would be unable to understand the simpliciter, contour and indicative meaning of the phrase ordinarily resident, and would find it so vague as to be unable to the meaning of the words. This observation is further bolstered by the fact that none from the affected class of immigrants has contended before us that they found the term ordinarily resident to be vague or evasive. As regard to Article 29, we sum up our analysis of the petitioner's claim under Article 29, holding that though they have the standing to make such a claim, but on the facts of the present case, they have failed to show either an actionable impact প্ৰকাশ কৰিলে আৰু যি কথা ভাবি থকা হৈছিলে যে অসমৰ নাগৰিকত্ব ভিত্তিবৰ্ষ কি হ'ব তাক লৈ যি জুমুলা আছিলে পুৱাৰ ভাগৰ পৰাই যিদৰে আজি কালিয়ে যেতিয়া ৰাতি নটিফিকেশ্যন আহিলে যে ৭১ হ'ব নে ৫১ হ'ব তাক লৈ আজি ৰায়দান কৰিব আৰু সেই ৰায়দান দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে 1971 চনকে আচলতে কাট অফ হৈছে নিৰ্ধাৰণ কৰা হৈছিলে সেই একে বাহাল ৰাখিছে আৰু ইতিমধ্যে সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয়ৰ ফালৰ পৰা জাৰি কৰা হৈছে যে কাৰণ কেইবাটাও যুক্তি প্ৰদান কৰিছে বিশেষকৈ কৈছে যে যেতিয়া পূব পাকিস্তানৰ পৰা অসমলৈ প্ৰব্ৰজন
স্বাধীনতাৰ পিছত সেয়া তেওঁৰ প্ৰব্ৰজনকাৰী সংখ্যা সমগ্ৰ দেশতে যিমান প্ৰব্ৰজন হৈছিলে তাতকৈ বেছি লগতে আন কেইবাটাও দিশ ইতিমধ্যে মুখ্য ন্যায়াধিকৰণে প্ৰকাশ কৰিছে আৰু তাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত ইতিমধ্যে যি অসম চুক্তি আধাৰত 1971 চন কাট অফ আছিলে 25 মাৰ্চৰ পাছত যি আছিলে অসম চুক্তি আধাৰত সেই একেই বাহাল ৰাখিলে আৰু ইতিমধ্যে সন্মিলিত মহাসংঘই যি আবেদন কৰিছিলে তাক প্ৰত্যাহ্বান জনাই সেয়া ইতিমধ্যে নাকচ কৰা হৈছে আৰু একেই থাকিলে আৰু এক গুৰুত্বপূৰ্ণ ৰায়দান ইতিমধ্যে অসমবাসীৰ বাবে আচলতে ইতিমধ্যে সামাজিক তথা ৰাজনৈতিক দিশত আচলতে অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা গ্ৰহণ কৰা সেই একেই কাট অফ মাৰ্ক ৰখা হ'ল আৰু 6A ক্লজৰ মতে যি নাগৰিকত্ব আচলতে ভিত্তিবৰ্ষ আছিলে সেই ভিত্তিবৰ্ষকে বাহাল ৰখা হ'ল।